Boy, paiki. Idol. Thank you. Tara, perfect. Sino pa wala? Doon tayo, di ba? Maluwag ba yung blue kanina? Hindi ko napansin. Ano nangyari sa pindutan? 1. Up. Lamang ang blue. To Aris, combo. Atas boy. Left. Macro 1. Up to. Combo up. Light speed na. Light speed yan isa. Kaya itong Aris boy. Tara. Macro. 1. Up. DI up. Macro boy. Iatas nga, wala na. Ito si NB oh. Kaya pala akong light speed, kaya pala 1 up. Okay, Aquan. Tara, Macro, sigit. 1. Okay, 1. Up. Loko muna. Combo. Up. Okay, Aquan. Up. DI up. Combo. Up. MS mo lang, Bella. MS mo lang. Tara, Aquan. 1. Up. Combo. Up. Yan. Okay, paising ako. Tara. Hindi, ito, 5-1. Up. Yan. Up. Macro right. Macro, pa mid. Balik mid. Okay, 1. Saan yung mga tatakpil mga yan? MSI ba yun? Light speed, MSI. Angat. 1. Angat boy, 1. Up. DI, up. Combo, up. Bakit kayo gago? Burger na yun. Okay, para ito. Macro, 1. DI. Atras, wala magpupush. Macro, atras. Atras boy. 3, harap likod ha. 2, 1, terangat. 1. Up. FS muna. DI. Okay, push. DI. Up. Kiyo. Combo up. Macro. 1. Up. Tara, angat tayo. Misa. Tara, Macro boy. Macro dali. Push, dali. Akuan. Up. Combo up. DI. Up. Macro. 1. Up. Combo up. DI. Up. Complex boy. Light speed. Baba ulit tayo. Ba. Okay, DI tayo. Okay, angatin doon. Okay, angat. DI up. Baba. Aquan. Up. Dali, kayo no. Squad. DI up. Aquan up. Combo up. Good. DI up. Ito. Aquan up. Good. Koy. Combo up. DI up. Up. Light speed. Tara, Macro bay. Aquan. Tunnel boy. Okay, diretso. Di up. Ito. Aquan. Macro bay. Balik. Macro. 1 up. Combo. Natatalo na natin yung apak rin. May boy. Pasok rin boy.
Up TOD. 1, up. Tara. Kaya na ito. Dalawa nagpapatayan. Tara. Ayun, FS natin. Likod. Okay, ito. Baba tayo, baba. Nasanay ng kalaban umiiwas kahit kakampi gago. Naiilan siya. Paising ako ba yun? Tara. Diretso tayo kabilang kulay. Okay, angat. Ito. Light speed. Tara, 3, 2, 1, push angat. One shot lang ha, low MH ha. 1, up. One shot lang. Combo, up. Okay, compress boy. Compress. Huwag na pa-right. Ay, putang ina, patay siya. Tara, pa-right niya muna. Okay, pasok ka. Ito, macro. Uy, arbor na. Tara. Pasok ka. Macro, uy, meron dito eh. Wala, ayun, baba. Mag-blink. Combo, up. Yeah, up. Combo, up. Okay. 1, up. Combo, up. Tapos niya. Paano namatay ito? Paano namatay? Macro, 1. Up. 1. Up. 1, up. Combo, up. Wait. Aray ko. Painti ko. Likod. Diretso. 1. Up. Combo, up. Hindi kalaban. Hindi, ayap. Baba ka, boy. Baba. Hindi, ayap. Ayun na. Tara. Diretso. Compress mid. Okay, angat tayo. 1. Nakwan. Ang ina mo. Yung mga kalaban. Pagli tayo doon. Ito. DI. Up. Okay, upper base boys. 1. Baba. Sa baba. Okay, diretso. Compress. Ayun siya. Let's go. Left. Tangina mo, naunahan tayo. Iangat. 1. Up. Ito niya. Left. Right. Tarap likod. Ready. Ako 1. 1. Okay. 1. Up. Combo. Up. Tangina mo. Up. Ako best boy. Ano siya? Tara. Okay, diretso. Base nga, macro. Tunnel. Okay, push. Ako. Wala. Okay, diretso ta. Diretso boy. Wala speed. Stop right. Tara. Okay, dikit sa likod. Okay, tara. 1. Up, kalasan nyo.
Squall boy, lagi na squall. Combo up. Bobo naman ang ano yan. Sino ba yung ano mong ano yan? Kasama natin na guild. Apa nga red boy. Pasok red, pasok red, pasok red. Baba na. Tayo, buti may ganyan si Brella, no? One up, yan na. Combo up. Okay, Oh. resumore. Alam mo. Tayo na. Galing. One, combo up. One. No, press. Light speed boy, light speed. Halika sa amin. Tara. One. Ayun na, dali. One up. Itabal yan. Squall. Squall. Maray ka. Pasok red. Green. Push. Upper. Atras. Puta, patay. Tara, sausa tayo, one up. Push, DI up. Yeah. One. Ayan. Combo up. Aray ito. DI up. Ayun na, burger sila, oh. Green. Pasok yun. Pasok rin. Tos nga. Base nga nila. Ang bilis naman ng mga yun. Ba't na MH si Chard? Atras boy. Sige, atras mo pa. Hindi tayo makapalag dyan. Kulang yan. Backup natin. Ba tayo pa ba? Iwalay pala siya. Oo, iwalay. Tara, likuran natin. Gago, panalo MP. Bitin image na. Okay, light speed boy. Pa kayo, green. Yung pasok kay green. Compass boy. Tara. Ulit tayo. Blue. Ba't paanong yan? Hindi din naubos. Lugi yata sila. Akuan. Wag. Pabase nga nila, base. DOD, up. One. Light speed. 3, 2, 1, tara, upper base. Akuan. Saan na yan? Naka. Wala. Ako press boy. Tapos AD. Okay, push boy. One. Up. Combo up. Walang. Okay, baba. One. Squall boy. Sama sila, oh.
Wala tayong machempuan, wala naman kasing kalaban na sing. Puro main. Up daw isa, palawin. Natin ang kalaban. King ng MP nandun din sa kabila. Nandito sa atin. Okay, diretso boys. Ilang kalaban ba ito? One up. Combo. Ako, atras boy, gago. Nandiyan yung main. Okay, light speed. Silip nga lang, tara likod. Pitik, silip lang tayo. Tara, macro boy. Aquan. Up. Ito. Combo up. Macro, up. Combo up. Try. Ito boy. Tara. Dahil dyan, patagila mo. Main na yan eh. Dahil sa base. Light speed. Tara. Base nila. Uy, harbor. Tara. Ako di ay. Saan natin di ay? Wala. Okay, compass boy. Balik sa likod ah. 3, 2, 1, tapos. Di ay na tayo di ay. DOD up. Ito, laban tayo dito. DI up. Yan na. Combo up. DI up. Roller boy. Sikitan, combo up. Up. DI. Atras. DI up. Ayun na. Pag. Okay. Wala tayong easy. Aquan. Okay, kalaban nyo kayo Aquan. Up. Ayun na. Combo. Up. Squad boy. Squad. Supog. Combo. Up. Yeah, up. Sipog. Aquan. Up. Compress mo na, Aquan. Okay, saan ka dito? Buff kami yan. Ito na lang kalabahan natin. Kahit patalo tayo dito. Tayo ginangin. Okay, kalas mo na, kalas. 1, up. Combo, up. Supog. DI, up. Prios. 1. FS tutok ba ya pagka ganun ah? Okay, compress wave. Isa. 1 up to, dalawa ganito. Combo. Ako DI, macro. DI. FS tutok ba ya? O kaya yung brawler, si Pog. Dalawa lang tutukan nyo. Isa. Okay. Nakabina tayo lahat. So, brawler sa likod. DI up, kalasan nyo. 1 up. Combo up.
Kalas mo na, upper base, upper base, 1. Up. Combo, up. FS, PI. Up. Okay. Last boy, si Dayo, 1 up, Dayo. Combo, up. PI, up. Oh, nag-crit. Wait lang. Kaya sumawa. Sabi ko, wait lang. Sige, balik nyo. balik niya pag green. Achard. Tara, dali. Baka umalis na sila. Para tayo nagpa-practice dun. Sige, isa. Tara, isa. Yaman na natin doon. Ay, umalis na siya. Bukas gago. Tara, isa. Tara. Huwag hindi kita na. Kalatan nyo. Alam nyo naman kasi yung target eh. Nasaan na yun? One. 1. Up. PI. Up. Ipog. Squad boy. Squad namin na. Effect na. Effect. 1. Up. DI. Up. Pares ako. Okay, DI. Up. Combo. Up. 1. Up. Atras nyo nga upper base boy. Atras nyo. Ubus. Okay, tara. Ako hanap. Combo up. Aray ito. Takbo tayo. Salubong boy, salubong. Sayang, dumami na Salubong. sila dun. Wag. Iisip rin. Angat nyo. Isa kayo. Pag green. Okay, pasok rin boy, baba kayo. Baba, flashing mo. Ako hanap to. Combo up. Push nyo. Pamit. Jump squad. Balik likod, harap likod. Hanap. Man, vodka. Combo up. Abis pa oh. Kana. Okay, press. Nice. Hanap si ano. Si Ube. Combo up. Angat boy. Angat. DI. Up. Ipak shit. Hanap. Combo. Okay, combo. Up. Makrabay. Let's see. Combo. Up. Aro. Combo. DI. Up. 1. Up. Combo. Up. Hintayin na. Tara. Oh, si Pakshit. Oh, 1. Up. Combo. Bababa tayo. Kalati lang boy. Nice video. Okay, masaya. Okay, press boy. So, macro, 1 up. Ito sila oh. Combo up. DI, macro. Okay pa, DI. Ay, kanina tapang mo ah. Up. Combo. Salubong. Combo up. Ayun na.
Tama. Kaninang tapang mo, takot ako. Tara. Press, 3, 2, 1. Tara po siya kata. Nakaw mo na lang. Okay, macro, boy. Ayan na, 1 up. Atas, boy, kalas. Combo up, kalas. Ako lang namatay. Up. Macro, 1. Up. Combo, up. Roller. Labas. Wait ang buo. Okay, malik. 1. Up. Epes. Combo. Up. Yeah, up. Yan, kapatay. Trust. 1. Up. Combo. Up. Boy, squad. Yeah. 1. Up. Combo. Up. Tignan nyo. Yudi. Squall. Yeah, up. Sayang. Combo up. Pasok ko yun, boy. Bitaw na. Dali. Let's baka natin. Pasok kayo, Queen. Saka Chad. Kalabo nga, takbo dali. Pops ka na, Brela. Namatay, kapag Pasok ka Chad. Andyan na. Yan na. Alas, 1 up. Yeah. Combo up. Roller, boy. 1 up. Boy ka pa, Remel. Alas mo na. Balik, combo. Up. Atras. Right. Okay, atas boy. Pasok nyo. Compress right. Tara, combo up. Ayang, ang dami na nila dyan. Macro boy, palep tayo. Padals na. Basic. Ako press boy. 1 up yun. Go. Left. Okay, diretso boys. Okay, up 1. Bumaba ata. Tara baba. Okay, diretso pa rin. Ito, dali. 1 up. Ayun o. Combo. Alas mo na. Atras. Tapal boy ha. Combo. Up. Emet mo. 1 up. Combo. Up. Back. Sikit. Yeah, up. Okay. 1 up. Okay. Combo. Combo up. Wala na buhay ko, bigla nag-patch ka. Apa kayo ng ano? Green. Ito, 1. Up. Tara. Ayun, na laser, gagi. Pasok kay green, gagi. Saan na? Akuan. Saan? Pok na, turo mo. Sabi nga, nabihilang pala. Kala ko matras kasi nagkakaban. Ito, 1 up. Atas boy. Atas.
Dami na nila. Sama na sila. Boom. Tama tayo doon. Fred. 7. Red sa, saan ka na? Sige, pasok red. Tama tayo, kaliwa kanan. Kaliwa kanan, 1. Up, ayun na. Combo, up. Jai ko, jai. Up, jai ko, ayun o. Up, nasa back to yung 1. Up. Combo, up. Combo, up. Mamamatid yung mga okay. Up. 1. Up. Okay. Pasok lang boy, pasok lang red, Compress ka sa macro. Ayun, sa right, ang dami. Okay. Chrono nga boy, chrono. Right tayo. 3, 2, 1, push up the eye. 1. Okay, push, 1. So, Hera, 1 up. Hera muna. DI. Tara. DI. Up. Combo. Pan up. Ito. Squad. Tangina, wala naman tayo sa 1 doon. No. Hindi naman tayo naka-cancel doon eh. Sila. Wait lang boy. Ito naman na. Saan? Tara. Sige. Tama ko na tayo. Go. Diretso pa, per. Saan na yung Escobedo? Okay, diretso boy. Sige. Yung seso, tsaka Sana- yung kanina pa yun. Lobby sila boy. Oh, light speed. Kalaban dito sa taas. Hindi nga sa atin. Sige. Left. Sige. Press boy. Ito pala yun, si Ses. Sige. Tawag lang po. Ano ka? Compress boy. Minsan na kayo wala tumawag na. Akuan. Ito, macro 1. Up. Burat. Combo. Okay, sagad. Up DI. Up. Combo. Up. Atras. Angat. Diayak din. Pilpi. Atras boy, atras. Macro. Ito magkalaban, mababurger tayo. Macro, dali. Malate. Ay, mismo, dali. Compress yan. Tara. Upper base, dali. Upper base. Saan na yun? Macro nga diretso boy. Ako press nga. Harap sa likod. 1. Ako 1. 1 up to sila. DI. Macro. Upper base. Angat siya boy. Saan na yun? Okay, left. Okay, compress boy. Kami sayang ha.
Iyabot. Ako, dali. Compress. Tara. Upper base. Nasaan na yun? Walang mahabol. Oh, light speed. Tara. Atras boy. Atras, kaliwa. Makro. Atras. Okay. Tapal, lakwan. One, up. Combo, up. Atras, ayap. Pasok rin boy. Dali, hala boy. Dito lang. Kakatin natin likod. Hindi bumaba. Ito yung tayon. Tara baba. Pag-ring siya na eh. Okay, diretso boy. So, one. Takas, takat boy. Hinihila. Okay, kalat. Kanan tayo. Maro. One, up. Atras. Okay, ako one. Light speed boy. Okay, pangatin nyo. Bobobo din ng mga mga te. Okay, ako one. Pasok nyo boy. Ems mo. Nakikipagsundutan yun na. One, up. Combo up. DI up. Up. Back, sabak na. Combo up. Itabal na yun ako sila boto. DI. One. Up. Combo up. Ayun na. DI. Okay, babay na boy. Wag mo na, light bitin pa. Tara, baba tayo. Sabay. Okay, ako one. Okay, one up. Ayun o. Combo up. DI. Up. One up. Combo up. DI, liko. DI, up. Abior. Low base lang. Compress boy. Pabihin natin. Pasok ka baba. Meron likod ha. Ayun na, one up si Max. DI, Macro. Compress, tara. DI, up. Macro nga si Mondo. Tara, compress. Ito nga, FS, DI, up. Ito nga. Combo. Macro. Light speed boy, light speed. Para may machine na. Tara. Okay, ako one. Angat, one. Up. Combo. Combo up. Dayo, DI. Up. One, up. Combo, up. FS, DI. Up. Dayo. One, up. Combo. Up. Cross. Patay ka na. Tagilo, dito ba tayo? Atras boy. Atras, bitin na image. Macro, yan mo. Dami na, dumami. Okay, diretso boy. Pabase natin. Ano nila? Tunnel. Press. Kalate. 3, 2, 1, go. Akuan. Ano yun? Tol, wala na dito. Dito kayo. Laban kayo. Laban. Lawan.
Okay, kalasan niyo ba yan? Sabi may nabibigay. Light speed kayo, bitin na. Bitin na lang. One up. Bitin na. Epes, epes. Combo up. Pog. Ayan. Up. Epes na lang. Isa. Lala. Patayin ko lang to. O, tara. Makrabay. Asan na yung laban natin? Ito ba oh? Ayun na, one up. Songyong. Combo, up. Roller. Yay. Up. Buwan sa likod. One, up. Combo, up. Patras, boy. Upper base. DI. Balik, DI, up. One, up. Combo, up. DI, up. Ubus ka ito. Patras, boy. Patras. Kalasan nyo. One, up. Combo, up. DI, up. One, up. Dayu. Combo, up. Aris, katabi nyo. Ball boy. Nakansel lahat ng kumang. Utagi lang yun. 2 minutes pa. Sa green. Hindi pasok ang green. Pasok. Let's go. Wala. Okay, pitik. Rara. Tunnel tayo, boy. Tunnel. DOD, up. Maro, hakuan. Dali. Compress light speed. 3, 2, 1. Tara, push. Dali. Dikit sa akin. 1, up. Atras, boy. Atras. Balik, DI. Up. Atras ulit. Patay, Chad. Okay, bakit boy? Uwi tayo. Tag ina, dami na yan. Tara. One up. Okay, wag. Antay na si Chad. Tara, Chad. Dali, pasok ka, Chad. Tag ina, dumami. Press, smell. Pacing nga boy, wala ko pala ito. Tara. Dikit. Tunnel tayo. Okay. Chrono na. Ang combo. Macro. One up to. Okay, hindi tayo mamatay dyan. Combo up. Okay, harapin ko. Yay. Harapin ko. One up. Combo. Paray. Paray sa me, yay up. Okay, balik mo nyo. Okay, one up. Okay, score nyo. Forty kills lang. So, Depes boy. Umbrella. Online mo sa'yo? Oo, dito na. Dito na ba?
Uy. Dito na lang nagiinom na may gold pa. Naglaro lang, nagka-gold pa, no? Ay, nag-inom lang. No, reset na, reset na. Wala pa. Ay, sino yung may slow? Tara nga, PY nga, boy. Ay. Sino yung sino may pau? Yung kay Tuli. Ano kaya si Tuli? Archer mo ba? Or dyan na? Dyan na daw, sabi niya. PY mo nga, boy. Ako, flow. Tingin ko 15 mo papasan.